Aropa'aghi acara sè kapèng lèma' èngghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah wal Hikmah, sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwaghi sareng salèrana sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Nahdhatut Ta'limiyah, Plakpak, Pamekasan. Dâ' ka salèrana sè molja bâkto kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, akhussu bidzikri wa ta'zim. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Sirajuddin Zain. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Rifki Abdullah. Ajunan sè molja Kiai Haji Misbahul Munir Siraj. Ajunan sè molja Kiai Haji Lutfi Bahri, wa man ma'ahu minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina jhughân amolja'aghi Kiai Husain mènangka pangasuh Musholla Al Husain. Sè abdhina amolja'aghi sagenap panitia penyelenggara. Sadhâjâ para rabu hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Bâdâ empa' sè bisa aberri' syafa'at ka manossa ghu'-lagghu' nalèkana dâpa' ka akhèrat. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa ngaollè keempat-empatnya. Amin. Aponapa kaulâ ajunan ka'dinto ma' bhuto syafa'at, ma' bhuto partolongan? Karena kita paham, semakin kaulâ ajunan ka'dinto odi' è sèttong zaman yang akhir, maka semakin sulit kaangghuy ngaollè kalakowan sè betul-betul murni. Sèttong conto, masalah rezeki halal. Lambâ', sapopona Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ghi' masa beliau. Berarti mon masana beliau, berarti masa sahabat. Napa polè mangkèn ampon maso' ka taon 2022, ribuan taon ampon. Èngghi? Beliau adhâbu, "Kasbul halal fi hadha zaman asyaddu min naqlil jabal ilal jabal." Nyarè kasab sè bisa ngaollè bhârâng halal murni rèya, è zaman satèya rè lebbi berrâ' katèmbhâng mindhâ ghunong ka ghunong sè laèn. Dhimèn, napa polè samangkèn. Mangkana dhimèn ka'dinto bâdâ orèng adu'a, "Allahummarzuqni halalan shafiya." Parèngè rejekkè abdhi dhâlem, ya Allah, rejekkè sè halal, sè murni. Ètegghur bân ulama, du'ana bâ'na jârèya berrâ' ghâllu. Al-halalus shafi, al-halalus shafi rizqul anbiya alaihimus salatu wassalam. Rejekkè sè ongghu-ongghu murni halal rèya ghun rejekkèna para nabbhi, mon salaènna nabbhi tadâ'. Mangkana bâdâ dhâbu, orèng nèka mon terro nyarèya rejekkè sè cè' halal ongghu, bilâ bâdâ ojhân pas dhuli adhânga ngadhep ka attas, pas anganga. Ghâruwa halal. Jelas? Mon laèn ghânèka malarat. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-napa, Bu? Adâ' remma, can. Kita ngantang lagi kiri. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin, semakin modi, semakin akhir zaman ka'dinto, para rabu, bâdân kaulâ sareng ajunan semakin sulit nyarè kalakowan-kalakowan yang betul murni. Maka dhâri ka'dinto, bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu' neng akhèrat bhuto ongghu partolongan. Nah, partolongan dhâri Allah ka'dinto, para rabu, bisa dâteng bilâ bâdâ sè ausul. Sekali lagi, bilâ bâdâ sè usul. Bhidhâ sareng orèng jhât-pajhât la ta' osa tolongè, pajhât la salamet. Laèn ghâruwa kè. Ya, kaulâ bân ajunan ka'dinto patot tolongè. Tapè sè bisa ollè pètolong kodhu bâdâ sè ausul. Sèra sè bisa ausul nèka bâdâ empa'. Sè bisa ausul ka Allah, pas Allah mengiyakan. Bâdâ empa'. Pasèra ka'dinto sè èyadhinè? Mangkana syafaat ka'dinto tidak akan mungkin bisa diberikan kecuali ada izin dari Allah. "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih." Pasèra sè bisa memberikan pertolongan dan diiyakan dan diizinkan oleh Allah? Satu adalah puasa. Dua, Al-Qur'an. Tello', èpondhut sè palèng anu bi' dân ghulâ. Duk-jaduk ghâllu, pas di budin, ba, ba, ba. Tello', èngghi ka'dinto sè palèng tèngghina syafaat, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Ba, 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 èngghi ka'dinto padâ orèng sè andi' iman. Èngghi? Pon. Sèttong, as-siyam. Dua, wal Qur'an. Neng dâlem hadis riwayat Imam Ahmad èdhâbuwâghi, "As-siyamu wal Qur'anu yasyfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah." Powasa bân Qur'an arèya bisa aberri' partolongan dâ' kabulâna Allah neng arè kiamat. Wa yaqulu siyam, Powasaan ka'dinto ghu'-lagghu' pas dul-mamadul ka Allah. Tor-mator ka Allah. Ai Rabb, ai Rabbi, ai ya Rabbi, ai Rabbi, dhu Pangèran kaulâ. Mana'tuhu at-ta'am wasy-syahawati bin-nahar, fasyaffi'ni fih. Usul ka'dinto, ya Allah. Dan kaulâ selaku powasaan, wujud dâri parèntana ajunan, lambâ' ghi' neng alam dhunnya ampon nyegghâ ka orèng panèka bi' dan kaulâ ta' èpapowasa orèng panèka. Maaf, ta' èpangakan orèng panèka. Wasyahawat, napsona bi' dan kaulâ ècegghâ orèng panèka. Orèng panèka ta' ngakan ghârâ-ghârâ kaulâ. Orèng panèka ta' tèdung bân binèna ghârâ-ghârâ kaulâ. Karna lambâ' pernah èparèpot bi' dan kaulâ. Karna lambâ' pernah èpamalarat bi' dan kaulâ. Fasyaffi'ni fih. Fasyaffi'ni fih. Ta' langkong ka'dinto, ya Allah. Parèngè èdhi abdhina kaangghuy nolongè orèng panèka. Pas èdhi, ding. Mangkana ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, mènabi pajhât istiqomah apowasa è bulân Ramadhan, kong-langkong pas ghi' ètambâi sareng powasa sunnah, ghu'-lagghu' bhâkal èaterraghi bân powasa ka sowarghâ. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kasimpulna, torè disimpulkan. Apa saja yang menjadi hak tubuh kita, bilamana kita dermakan di jalan Allah, maka di situ akan memiliki nilai yang luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn hakka kaulâ bân panjhennengngan panèka istirahat. Ghellâ' la lesso. La powasa, betul? Ghellâ' kaulâ Molaè ghellâ' ghulâ nèko. Molaè dâpa', molaè dâri sè palèng rajâ sampè' sè palèng kènè'. Mercon amonyè malolo. Torè, panjhennengngan molaè ghellâ' ampon la lesso. Lesso sè apasa. Lesso sè atarawè, betul? Mangkèn panjhennengngan haknya bukan ngajhi, tèdung. Istirahat. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy persiapan ibadah dâggi' malem. Tapè panjhennengngan samangkèn tidur, istirahat, sè bâjâna apolong bân keluarga besar, sareng ajunan samangkèn dikorbankan semata-mata untuk ngajhi, maka pangorbanna ajunan ka'dinto bhâkal èbelli bân Allah ghu'-lagghu' kalabân bhâjârân sowarghâ. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sadaqallahul azim. Dhâddhi, andi' pèssè, ollèna alako. Pèssè sè ollèna alako ka'dinto para rabu haknya kita sudah. Jelas haknya kita. Untuk kita dermakan, monggo. Untuk kita belikan sesuatu, ya torè. Tapè ternyata bân ajunan bânnè mellè-mellè. Ibarat remma, èkasadhâka, berarti ghi' pabâli polè ka ajunanèpon Allah. Lha, ka'dinto bâlessânna luar biasa. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu sapanèka para rabu, "Annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Saongghuna ibadah rèya ta' kèra samporna kacuali sokkor, ta' kèra ètarèma kacuali pabâli ka ibadah polè. Sampèyan andi' pèssè. Sampèyan pèssèna panèka para rabu ollèna arèsan. Ka'dinto para rabu kodhu sokkorèn. Sokkor ta' kèra ètarèma kacuali pabâli ka ibadah. Pabâli ka kamma? Ya bâli ibadah. Bârâmma sè èkoca' ibadah? Sombhângaghi ka pangajiân, sombhângaghi ka mosolla, sombhângaghi ka masjid, bâgi ka na'-kana' yatim, bâdâ bhâlâ tatangghâ bhuto, parèngaghi, walau tidak seluruhnya, karena dalam Al-Qur'an ngangghuy min lit-tab'id, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Mimma razaqnakum. Kasadhâka jârèya sabâgiyân dâri apa sè èkarejhekkèyaghi bân sèngko'. Nah, Ka'dinto para rabu. Torè, mangkèn, pompong ghi' bâdâ neng alam dhunnya, ènggi? Pompong abâ' ghi' odi', pompong abâ' ghi' sehat, jhâ' angghuy kabbhi hak abâ', tapè sabâgiyân bâgi ka jhâlânna Allah. Ènggi, ngakan hak abâ', jhâ' angghuy kabbhi, bâgi ka jhâlânna Allah sabâgiyân, satengnga sabulân. 11 bulân la ta' apasa. Betul? Sabulân apasa. Dhâddhi dhâri 11 bulân ka sabulân, ghun bârâmpa persen? Bhender? Empèyan ta' ngakan, ta' ngènom, ghun sabulân, 11 bulân apa tobuk? Nyerakem duwâ' la jhâ' iyâ. Napa polè ghulâ bân sampèyan ghâlânon? Maaf, ghâlânon. Ghulâ bân sampèyan ka'dinto sè ta' adhâ'âr ta' ghun yang-sèyang. Jhâ' mon marèn maghrib selang patoros. Bhender? Jhâ' ghulâ mangkèn la du kalè. Ghulâ ghi' bhuru acara maghrib bâdâ neng Batu Kerbu, pasèyan. Langsung ka kanto. Èberri' ngakan polè ghi' bhuru. Ngakan polè. Duwâ' la. Arè marèna molè ka roma, dhâggi' saor. Tello'. Apa bhidhâna jhâ' ghun apinda bâkto? Bhender? Jadi sebenarnya pengorbanan kita itu sebenarnya tidak begitu tulus. Kèng ghun èbâgi sebagian. Tapè makè tidak semuanya, hanya seperempat atau hanya 1 persennya saja èbâgi ka Allah. Allah tetap menghargai. Apa penghargaan Allah? Sorga. Kèng abâ' ka'dinto èmanna rowa la, polana la dhin dhibi' can akan. Polana la dhin dhibi'. Pas cora' pas ta' èbâghiyâ sakalè. Tang endi' rèya? Sapa sè aberri'? Embiyan polana la marè nemmen bherrâs, nemmen padi, la marè aghâbâ, marè sellep, pas ngoca', "Tang endi' rèya èko? Tang endi' rèya èko?" Ma' dâ' iyâ, engko' sè manjhâ, engko' sè namen, engko' sè abhuthok, sapa sè matombu? Ngèjhârâ gawat. Èngghi. Tang endi' rè, tang endi' rè. Mangkana ahli filsafat dâ' remma, semakin kau merasa memiliki, maka semakin berat kau akan kehilangan dari apa yang kau miliki. Dhâddhi, embiyan mon ngoca' tang endi', tang endi', tang endi'. Bilâ la ngoca' tang endi', jârèya tang endi', tang endi', jân berrâ' embiyan sè kaèlangnga. Tapè embiyan bilâ aobâ mindset ka'dinto, è pèkkèran ka'dinto èobâ bân sampèyan. Arè bânnè tang endi', ghâdhuwânna Allah, ta' berrâ' embiyan. Embiyan andi' dhunnya. Pas sampèyan mangoca', "Tang endi' rè?" Malarat sè asadhâka. Karena semakin berat kehilangan itu. Tapè panjhennengngan mènabi adhâbu, "Arèya ghâdhuwânna Allah, kèng mènangka ètètèpaghi ka sèngko'." Asadhâka embiyan, ta' berrâ' jhâ' ghâdhuwânna Allah. Sèngghâ kalimatta, "Mimma razaqnakum." Engko' sè aberri' rejekkè, bânnè bâ'ân jârèya. Pon, sadar, pon. Sadar. Èngghi. Sèra orèng sè tako' ka Allah. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaulâ bân embiyan kan èpapasakan malè tako' ka Allah. La'allakum tattaqun. Pas Allah adhâbu, "Arèya kètab rèya, kètab rè, kètab rè, Qur'an rèya, petunjuk kaangghuy orèng sè tako' ka Allah." Sapa orèng sè tako' ka Allah? Sè abhâjâng. Sè iman ka ghaib. Ka bhârâng ghaib iman. Dua, sè abhâjâng. Tello', apa sè èberri' rejekkè bân engko' èkasadhâka. Engko' jârèya sè andi' èstona. Kèng èbâghi ka bâ'na ètètèpaghi, èkasadhâka bân-bân. Jârèya orèng sè tako' ka Allah. Kesimpulannya, konklusinya, bilâ bâdâ orèng la marè apowasa è Ramadan, jân cerrè', berarti perlu tanda tanya besar, powasana ta' sukses. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' sukses. Mangkana dâri ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan begitu. Apa makè abâ' rè-cerrè arasara ghâllu, jhâ' rèng pajhât la ghâdhuwânna Allah, bânnè ghâdhuwânna kita. Betul? Pas ghi' Allah ghi' ajhânjhi, mon èbâghi ghi' èjhâghântèna. Waduh, korang lambâ' bârâmma. Yâ kèng ngabâ' kèng pas nekkem malolo. Betul? Pas malolo. Mon bâdâ mothak ro, ketthang, èca'-koca'è, bâdâ patè', èca'-koca'è. Padahal dhâng-kadhâng sifatta dhâ-padâ. Bhender? Patè' nèka tatemmo bân sapa'a bhâi aghâwung. Wuh! Kèng mon èberri' tolang, neng-neng. Mon èberri' tolang, pas neng-neng. Artèna sè mateggès pon pas èberri' pèssè, nondhu. Nah, paham nèka? Terros, padâ bân ketthang. Ketthang nèka mon èberri' kacang, dhâs. Ghâruwa bânnè ghâlluno, èsabâ' nèng è kanton. Berri' polè, sabâ' è kanton. Kodhu po'-tompo'. Tidak mau berbagi kepada yang lain. Coba, pernah suatu ketika peperangan, para sahabat ka'dinto ampon bânnya' sè korban. Kènto bâdâ dhâ'ârân para rabu, bâdâ ènoman. Kènto andi' dhibi' èbâghi pas adhâbu sapanèka. Ka'dinto èpakon ènom, ternyata pangoca', "Ta' langkong bâghi ka ca-kanca lebbi bhuto." Bâghi polè ka sèttongnga, "Ta' langkong bâghi ka kanca lebbi bhuto." Terros begitu. "Wa yu'tsiruna 'ala anfusihim." Mereka itu tuh lebih mendahulukan kepentingan yang lain daripada kepentingan pribadinya. Oh, mon bâdâ bu'-lembu', mon satèya ta' ngerrèng. Ta' enga' ka ca-kanca, ta' enga' ka ca-kancana. Malar moghâ powasa ka'dinto para rabu, ka dân kaulâ bân panjhennengngan akan memberi pembelajaran hidup sehingga ke depan, dâ' budi dâri mangkèn ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan sajân saè kalakowanna. Jadi, itu kesimpulannya. Jadi, apa yang menjadi hak kita, bila mana kita tidak menikmati dan tidak memakainya, tapi justru diberikan di jalan Allah, maka bâlessanna sowarghâ. Lesso. Mon rèng lesso rè apa hakka kita? Ya tèdung. Tapi ternyata apa ta' tèdung? Polor ka masjid, sowarghâ. Jelas? Ngghi, Pak, ngghi? Sampèyan ompama, bâjâna dhâ'âr apa ta' dhâ'âr? Anapa? Apowasa. Nah, berarti hak kita itu makan. Hak kita. Karena perut memang butuh makan. Ternyata ta' èdhâ'âr bân sampèyan. Sowarghâ. Jadi begitu. Pokokna mon hakka kaulâ bân sampèyan, pas èbâghi jhâlân Allah, sowarghâ. Luar biasa, luar biasa. Nomor dua, Al-Qur'an. Al-Qur'an ka'dinto para rabu memberikan syafaat. Wa yaqulul Qur'an, Al-Qur'an ghu'-lagghu' bhâkal mator ka Allah, "Ay Rabbi, mana'tuhun nauma bil lail, fasyaffi'ni fi." Ghustè, abdhi dhâlem ka'dinto lambâ' ka orèng panèka, orèng panèka bâjâna tèdung, ta' èpatèdung bân abdhina. Orèng panèka maca abdhina. Abdhina èbâca malolo, ca'èpon Al-Qur'an. Ta' langkong nyo'on èdhi abdhina, ya Allah, kaangghuy aberri' syafaat ka orèng panèka. Ya èdhinin. Sehingga dalam sèttong hadis, "Al-Qur'anu syafi'un musyaffa' wa mahilun musaddaq, wa man ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah, wa man ja'alahu khalfa dhahrihi qadahu ilan nar." Quran itu adalah syafi'un musyaffa'. Memberikan syafaat dan diizinkan memberi syafaat. Wa mahilun musaddaq, tokang dul-madul bân èyènggi'in bân Allah. Iyâ, iyâ. Popo ka'dinto. Iyâ. Pamaso' ka sowarghâ ka'dinto. Iyâ, mahilun musaddaq. Wa man ja'alahu amamahu, sapa orèng sè adhâddhiyâghi Al-Qur'an sabâ' è adâ'ân, ma'lè nonton, qadahu ilal jannah. Maka Qur'an jârèya bhâkal noduwaghi ka sowarghâ. "Wa man ja'alahu khalfa dhahrihi," sapa orèng sè adhâddhi Al-Qur'an èsabâ' è budina, è budina montengnga. Artèna Qur'an ta' èjhâb-èjhâbhi, Qur'an ta' èdhing-èdhingngaghi. "Qadahu ilan nar," maka bi' Qur'an ètonton, èjhurungngeppaghi maso' ka naraka. Wal iyadzu billah, terjâwâghi bân Allah. Masa' orèng maca Qur'an ka'dinto sampè' dâlâ samalem ta' tèdung? Bânnya'. Kèng polana ghulâ bân empèyan ta' nèng jhâ' ta' tao maca. Oh, mon sè laèn lem-malem maos Qur'an nèng. Imam Syafi'i, bilâ bulân puasa. Bilâ bulân puasa, hatam Qur'an ka'dinto yang-sèyang sakalèyan nèng è bâktona abhâjâng. Lem-malem è bâktona abhâjâng hatam Qur'an. Hatam Qur'an. Mon ghulâ bân sampèyan kan cokop alha. Surat favorit Qul Huwallahu Ahad. Èngghi. Tapè ta' nang-tennang, ta' sala tan makè maca Qul Hu. Apa napa? Lambâ' bâdâ Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kènto bâdâ sahabat dhimèn kènto dul-mamadul. Ta' langkong. Kon-pakon ajunan ka'dissa' sè pakon ngimami maca Qul Hu malolo. Parèksanè mon Kanjeng Nabi. Iyâ. Ko' ngèdhing kabhâr can bân maca Qul Hu malolo? Èngghi. Arapa ma' maca Qul Hu malolo? Surat Ikhlas maksodda. Kèng bi' ghulâ pa-Qul Hu mbiyan polana po-seppo. Arapa ma' maca surat Ikhlas malolo, Qul Hu malolo? Nah, ada macam jawabna. "Li'annaha sifatur Rahman." Karena Qul Hu ka'dinto, surat Ikhlas ka'dinto adalah bermakna, essèna ka'dinto adalah sifat Allah. Pa Malaikat Jibril bâ rabu atorraghi bâdâ salam dâri Allah ka orèng panèka, orèng panèka èsapora gara-gara ajâwâb nga' ghi' bhuru. La andi' dalil. Bâgiyân tokang ngimami sè maca Qul Hu malolo. Mènabi ta' kalèbât dhimèn, è Perang Tabuk ngara èngghi. Apa nèng bâkto nèng è Tabuk, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ kabhâr jhâ' bâdâ sahabaddhâ sèdhâ. Sè aberri' kabhâr Malaikat Jibril. Wajibun Rasulullah, "Puh, jhâu ghâllu ta' montot makè abhâjângngaghiyâ. Tèngghâl noro' abdhina." Iyâ, jhâ' noro' malaèkat. Ceppet nèng. Sret. Ngimami. Ngimami pas Kanjeng Nabi takerjhot. Anapa? Ternyata sè nyombhâjângngaghi ka'dinto para rabu sè bâdâ è bingkèngnga Kanjeng Nabi, bânnya'an malaèkatta bân orèngnga. Nabi takerjhot, "Enjâ' andi' amalla apa ma' pas sampè' abhâjângngaghi, sè abhâjângngaghi ma' malaèkat èko?" Mator ka Malaikat Jibril, "Ponapa kènto amalla ma' cè' paraddhuna èko? Ma' pas sampè' ka'dinto malaèkat sampè' ngimam, ma' sampè' ama'mom ka dân kaulâ. Abhâjângngaghi panèka." Napa, nya? Karna ka'dinto lakona dâ' polè, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', bilâ ajhâlân, ju'-toju', rèn-sarènan, tadâ' polè sè èbâca angèng sorat Ikhlas. Qul hu. Mala sampèyan mon apowasa, pas segghut lapar, pabânnya' maos Allahus Somad. Ca'èpon ulama ka'dinto èparèngè seggher. Masyaallah. Ya, mon terro kennyang, ngakan. Ngakan. Coba malolo Allahus Somad. Ya, kèng coma ghulâ bân panjhennengngan para rabu, bilâ bulân Ramadan, karna la ta' bisa ngakan yang-sèyang, maos kènto. Bâdâ sè adhâbu pakon maos Al-Quraisy, "Li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was shaif, falya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'." Ghuru soro ulang-ulang, "At'amahum min ju', at'amahum min ju'." Mon la cè' lapar rowa, "At'amahum min ju', wa at'amahum min ju', at'amahum min ju', Wa amanahum min khauf. Pakala' bhântal ghulingngâ, tèdung. Èngghi mella. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto bilâ Al-Qur'an èmaos. Dan kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy bisa lebur cinta Al-Qur'an, maka dan kaulâ terro ngocola dalil Kè Muntaha. Kè Muntaha Pamekasan almarhum. Napanya? Mon terro nyamana apa bhâi patoman. Mon la toman pagghun nyaman. Arapa ma' nyaman? Polana to. Bhender. Embiyan asalla maos Qur'an songka sabellun kolè'. Palebur maos, terro èmaos, èmaos. Di-budina bânnya'. Polana la to. Coba. Dhâ'ârân bhâi tanèng apa nyaman tomanna sè nyaman. Èngghi. Enga' ghulâ nèka. Ghulâ rèng dhisa. Rèng Jember dhisa. Nong-nong Toklettha. Orèng Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Jember. Rèng tanè. Eppa' ghulâ rèng tanè, embu' ghulâ rèng tanè. Tanè thok-thok. Adâ' ghulâ bânnè katoronan ma' kaè. Dhâddhi ghulâ nèka tersesat dalam jalan yang benar. Ghulâ bânnè toronan ma' kaè. Kèng ghulâ ngal-mabângal alamar potona ma' kaè. Alhamdulillah, ètarèma. Ya, rèng saratta mattowa lambâ' ghun sèttong, sè pentèng bisa morok, ya. Èngghi torè jâ-kajâ. Enjâ' terro. Jhâ' rèng ghulâ nyaman la rèng ta' andi', ta' andi'. Ghulâ nèka lambâ' mon sè èkakan dâ' polè. Ponapa? Sayur. Mon è Jember nèka tempe, tahu, cèngè. La jârèya la. La tè-matè dâ' jârèya. Sayur, tempe, tahu. Sayur, tempe, tahu. Cèngè. Bisa nèka. Dhâddhi, èngghi la kadhâng la. Kèndhuy, kokerrèng. Jhâ' rèng ta' andi' nyaman makan. Sampè' mangkèn nèka ghulâ èbher nèka. Dâpa' ka Blumbungan nèka Mekkasân, untuk adaptasi dengan daging itu agak sulit. Èngghi. Dhâddhi, daging kènto sulit ghulâ. Akan adaptasi. Anapa ghi? Pagghun nyamanan sè jhân sè ghi' buru jârèya la. Ko' pèndhâng, tahu, tempe, cèngè. Bâh, ghi' buru dân ghulâ bân tuan rumah sareng Kè Husen èyatorè rong-saporong daging. Ghulâ ngala' pèndhângnga. Ngala' moronggina. Ijâ la molaè ghi' kènè'. Ghulâ pas curiga ghulâ tèngghi neng bab fikih ka'dinto. Orèng akabin ka'dinto bâdâ kafa'ah. Tèngghi Kè Ali Rifki, al-kafa'ah. Dhâddhi al-kafa'ah. Bâdâ apa sih? Kesesuaian. Sala sèttong al-kafa'ah ka'dinto jâèpon mon rèng ajami jhâ' abin-kabinan bân rèng Arabi. So akal can ghulâ, jhâ' dhâ'ârâ laèn. Abi-embi' atak-otak paha moso bân maronggi. Oh, ta' bâbâ, nè. Ta' bâbâ, ta' mampu. Arangka. Dhâddhi, embiyan panèka pajhât bilâ la kellassa maronggi, nyarè sè padâ maronggi. Bhender, bhender. Dhâddhi, ka'dinto al-kafa'ah, kesesuaian. Malarat para rabu. Sampai segitunya agama itu ngatur, jadi ternyata begitu, demi kemanfaatan. Jadi, apa can kebiasaan? Bilâ la biyasa, nyaman. Dhinèng sabhâligghâ kalowarga ghulâ. Yâ, jhâ' potona kèya. Ngara segghut aghing dhoghing, ngara. Molè ka Jember, pas tatemmo bân ghânèka. Enjân mattowana, can embu' ghulâ. Dhigghâl jâ-kajâ ghina, ka'ènto pajhât la ta' andi'. Iyâ, kèng pojhuk, iyâ, nèser-nèser la, Ka'. Sè nèser nèka, sè hasèl nèka ghulâ ngala' orok. Mon binè ghulâ, rogi lakè ghulâ. Jhâu, jhâu. Lakè ghulâ nè jhâu. Sala ghulâ pajhât lambâ' nèng è pondhuk budhuna orèng. Èngghi, ghendheng. Ghulâ segghut èpamanjheng lambâ'. Kan ghulâ segghut acarèta. Ghulâ nèka palèng bâji' molaè lambâ' bâlânnyet ka Zaitun. Dendam ghulâ ka Zaitun. Jhâ' kata sapa Zaid? Jhâ' ghulâ segghut èpamanjheng bân Zaid nèka. Marartu bi Zaidin wa i'rabuhu, ta' afal, manjheng. Darabtu Zaidan, manjheng. Tapi ghulâ, jhâ' kata sapa Zaid? Jhâ' sakèng bâdâ dhâng-paddhâng ka'adâ'ân mata. Empenthong bi' ghulâ. Apa jhâ' ghulâ dâ' karèna panjhâlin. Melendong kabbhi. Bhender. Enjâ' la ghellâ' ghi' ghendhengan bâ'ân, Bu. Èngghi. Dhâddhi ghulâ nèka apidato èstona todus. Talèbât, polana abâ' ta' tao napa. Dhâddhi lèjâ kajâ. È malar moghâ apa sè èkabânta dhâr teppa'a. Dhâddhi ghulâ nèka para rabu, èambuwâghi dhâri namana, jhâ' ta' mennang napa sakalè. Èambuwâghi dhâri katoronan, tompes. Ghulâ nèka KNL, èngghi KNL, Kiai Nasab Luar. Dhâddhi ghulâ nèka bânnè kiai nasab, tapè kiai nasib. Kèng nasib polè dhâddhi kiai. Èngghi. Pojhur, pojhur. Kèng ollèna pojhur. Ana' ghulâ, ghulâ ngoca', "Bâ'ân mon ngambuwâghi nasab, jhâ' ngala' dhâri eppa'na, Cong, ngala' dhâri embu'na jârèya." Mon kakodhâ sakalè, dâ' ghumon. Kèng enjâ' bâ' teppa' tang eppa' bân tang emba bânnè bhâjingan, jân ghulâ. Ghun bânnè ma' kaè, ghuru. Rèng ta' andi', la. Dhina, cepet can engko' jhâ' ro'-noro'. Yaddu dhâri mowa, tompes. Yadduwâ dhâri ghâghâ', tadâ'. Yaddu dhâri èlmo, tadâ'. Poko'na la nafi bâdâ ghulâ kabbhi. La jamala, iyâ. La mala, iyâ. La hasaba wa la nasaba. Poko' la wa la, ghulâ nèka. Kèng ghun kalerressan, segghut èjhâng-onjhâng, yâ, tarèma, èman. Èngghi. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi. Dhâddhi, apa jhân kabiyasaan? Biyasa dhâ'âr maronggi. Maronggi sè nyaman. Biyasa dhâ'âr sagu. Enga' orang Indonesia katimoran, tandhâ ka nasè', sagu mon dhâ'âr sagu. Betul? Enga' orèng luar negeri, adâ' malarat sè ngakan nasè'. Napa? Roti, hamburger. Karena ta' biyasa ngakan nasè'. Cèngè adâ' nèng Amerika. Ta' biyasa. Betul? Dhâddhi, apa jhân kabiyasaan? Maka Qur'an sapanèka jhughân. Mon biyasa ghulâ bân sampèyan ka'dinto maos Qur'an, berarti ghulâ bân sampèyan bhâkal nyaman. Sè ta' maca malarat. Nèka coba. Sampè' sabulân obâ Qur'an nèka HP-na. HP-na sabâ'. Sabâ'i Qur'an. Kala' bâca, kala' bâca, kala' bâca. Ghuru coba mon cècèr, posang. Samangkèn, karna la HP bâdâ è kapèng malolo. HP cècèr, posang. Dhu mon bilân ghi' tadâ' HP ma' ta' posang. Lerres. Bahkan kita itu ketinggalan informasi, loh. Ketinggalan informasi. Karena sè andi' telpon roma lambâ' sadhisa palèng rèng kaduwâ, emmon. Sampè' mon daerah Pantura, è daerah Sampangan ka'dinto, mènabi bânnya' alako ka Malaysia, mon bâdâ telpon, ka'dinto èomommaghi ka speaker. "Panturaman bâdâ telpon di Malaysia." Èngghi kan? Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, pas bâdâ wartel. Warung tel mokon-mokon nasi. Terus kemudian, pas bâdâ nènga. Seluruh aktivitas hidup kita sudah ada di sini. Quran ada, kitab ada, tontonan ada, seluruhnya ada di sini. Bahkan mangkèn TV la ta' patè poter. Jhâ' nèngghuwâ tinju la bâdâ dinna'. Tinju Norkop mowa bân tinju laèn bâdâ dinna'. Ngghi kan? Bâdâ kantong. Empèyan nèngghuwâ hasil ghulâ ghellâ' nyongngo' sapa sè mennang X Factor Indonesia. Congngo' bi' ghulâ. Oh, ternyata rèya sè mennang. Alvin. Apal ghulâ, mon ta' apal la. Oke, Alvin ternyata sè mennang. Tegghu'na ghulâ sè kencèn. Kèng ghulâ, anu, kala. Ghulâ bâjâ tanya, Bang. Ko' apa sè ta' tao, maghi sè ta' ghenna ro apal. Dâri sè ghenna sampè' sè ta' ghenna. Jhârèng la kèyaè bânnè toron apa sapa. Jhârèng jhât lambâ' la salbut, bâgi papidato salbut. Èngghi, Alvin. Ghulâ mon bâdâ pencarian bakat, buru nyongngo' malolo ghulâ. Èkala' manfaat dâri. Èngghi, The Voice Kids Indonesia, lambâ'. Apal ghulâ. Sè èra'an, coach sè koro sè èra'an, apal ghulâ. Kèng sè palèng lebur ka Isyana. Mon sè wa-towa ta' kèra ghellâ' jhâ' ta' tao. Bâdâ kanto. Kanto. Sadhâjâna ampon bâdâ è kanto. Qur'an ampon bâdâ è kanto. Kètab bâdâ è kanto. Kaulâ ghi' enga' lambâ'. Mon ngèrèng Bahsul Masail ka'dinto para rabu, kètab nè sampè' adhong-porodhong. Bhâkta. Nompa' bis lambâ'. Samangkèn nèka, bâdâ è kanto. Menurut Bujairimi alal Khatib, nih, bâdâ dinna'. Menurut Bughyatul Mustarsyidin halaman sekian, bâdâ è kanto. Jadi, kètab mon bâdâ è kanto. Seluruh aktivitas ada di sini. Karena aktivitas pon bâdâ è kanto, nèka mon cècèr posang. Lerres? Posang. Apa polè pas sampè' cècèr, kaloppaèn è dâlem bâdâ rahasia. Musibah. Paghi ghi' jhâu molè, Pak. Pon. Lanjut. Lè bârâmpa? Iyâ. 42. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Apa, Bu', makè la ta' ko'-nyalko' malolo bân, Bu'? Ma' tadâ' lesso ngèdingngaghi kopèng, ko'. Pon. Sè nomer tello', sèra sè bisa aberri' syafaat. Èngghi ka'dinto syafaat tertinggi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paket rè, Pak. Paket. Pasa. Bur-leburna Nabi Muhammad. Qur'an ètoronnaghi ka Nabi Muhammad. Pas Nabi Muhammad dhibi' sè bhâkal aberri'in syafaat tertinggi kepada kita. Tegghu' nè. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan, mon sampè' alakonè nèka malolo. Ka'dinto para rabu sampè' ngalakonè kalakowan sè èridhoi bân Allah, maka insyaallah ghu'-lagghu' bhâkal èlèrèk, bhâkal èbhânto kaadâ' sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya, sambi kala' tasbihna, baca sholawat. Èngghi. Pangodhâbu sampèyan. Yâ pon Nabi Muhammad kan pajhât la ajhânjhi, Kèyaè. Jhânjhi napa? Bahwa ommaddhâ panèka bhâkal èparèngana syafaat sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Apa èngghi ghânèka jhânjhina Nabi Muhammad? Kèng sè candhâk kaadâ' sapa? Kan antriyan. Yâ, tantona sè candhâk kaadâ' ka'dinto orèng sè kennal ka Nabi Lah, untuk kennal ka Nabi Muhammad, semma' ka Nabi Muhammad, tadâ' laèn. Angèng palebur maos shalawat. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalatan." Dhâddhi, palèng otamana manossa ghu'-lagghu' sè semma' ka sèngko' nèng arè kèyamat, adâ' laèn, orèng sè bânnya' maca shalawat ka sèngko'. Padâna bân kalèbun, kalèbun sapa bhâi, sadhunnya pola. Mon bâdâ kalèbun, sa-Indonesia pola. Kalèbun nèka sèra'a saos sè dhâddhi kalèbun, sè èberri' bhântowan kadâ', sè nolongè. Bâjâ' lè-tolèyan ka kalèbun bhender sep. Kalèbun dimma'a bhâi, makè blumbungan, makè palakpak kabbhi. Pagghun sè èberri' kadâ', sè nolongè kadâ'. Lerres? Yâ lambâ' ghi' pèlèyan sè tokang ca'-ngoca'èn. Yâ modi, yâ. Bâh, kabbhi rè, ghi. Padâna bupati, yân, wa. Sè ta' patè nolongè, apa asal 5 taon? Ghulâ segghut, pon. Dhâddhi sanèka. Lah, embiyan sanèka kèya. Ghu'-lagghu' sèra sè bânnya' maca shalawat, sè nolongè Nabi Muhammad maca shalawat malolo. Ghi' ghânèka sè candhek kadâ'. Yâ, mon ghun shalawat kop-cokop nèng è bhâjâng rowa. Sakalèyan sana bân tahiyat. Yâ, modi, ghi. Paham, ghi? Modi. Ma' sampèyan ma' ngoca' sanèka? Lho, embiyan kennal bân ta' kennal kan bhidhâ. Sè èkoca' andi' rèng dâlem ghuru kan ghânèka. Sapa sè palèng kennal bân bupati? Sapa sè palèng kennal bân camat? Sapa sè palèng kennal bân Pa' Kalèbun? Entarè, nyolodor. "Ya, Bun, bâdâ parlo can ka bâ'en." "Wè, èngghi, ghi, èngghi." Kan sanèka. Yâ, sapa sè kennal kadâ' ka Nabi Muhammad? Sè segghut bâdâ hubungan bân Nabi Muhammad lèbât shalawat. Parèng bâdâ resep bârâ' pangoca'. È kamma Nabi Muhammad sè kennal ka ghulâ, ghi? Masa' onèng ghulâ maca shalawat, ta' maca shalawat? Jhâ' Nabi Muhammad bânnè Pangèran. Ta' ghâllu, ghulâ carèta'a. Nabi Muhammad bânnè Pangèran, tapè Nabi Muhammad kabulâna Pangèran sè èparèngè kamampowan bi' Pangèran. Ta' la padâ? Hi. Sè langgeng rè ghun Allah. Betul? Sowarghâ ghâruwa ta' langgeng. Kèng anapa ma' langgeng? Polana èpalanggeng bân Allah. Ta' la padâ? Èngghi, sè andi' kamampowan ka'dinto para rabu, kaangghuy kaonèngè essèna bân kalakowanna manossa, ghun Allah. Tapè Nabi Muhammad èyèdinè bân Allah. Ta' la padâ? Ma' dhâddhi Nabi Muhammad jhâ' para kèyaè mon andi' tingkat kasyfi rèng wali. Namoy apa sè èkalako langsung èkadhâbu. Dhu jhâ' abâ' akarettek langsung èkadhâbu. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Enga' Syekhona Kholil lambâ' Bhângkalan bânnya' carèta-carèta itu. Bâdâ orèng segghut acabis ka Syekhona Kholil polana andi' kendaraan. Andi' tatangghâ ta' toman acabis, pas èdhâbuwi, "Bâ'na ta' toman acabis, yâ?" "Enjâ', èkowa." "Bâ mayu mon acabis, masa' ta' toman acabis ka Syekhona?" "Iyâ mayu." Polana ngèdhing kabhâr jhâ' acabis, ghedhâng è budina romana pas èpogher kabbhi. Èpogher bân kabhungkana, dâ. Bânnè èkala' ghedhângnga, èpogher bân kabhungkana. San-mèsan sakalè. Acabis, dhâri sennengnga, dhâri poko'na. Adhu, sè biyasa acabis ka Syekhona Kholil panèka, sè biyasa, ponapa, ngajhâk, ternyata, bah, kaloppaè sampè' berhari-hari. Adâ' apa? Èlop ghedhângnga. Nondhu', bah. Padâ bân rèng impoten. Nondhu', bah. Boh, pas enga'. "Adhu, engko' ngajhâk bâ'na, yâ?" "Apa iyâ, ko'?" "Adhu, ko' kaloppaè." "Mayu mangkat, ko'." Èkala' ghedhâng sè lop-èlop jârèya. Pangoca' sè andi' kendaraan, bân jhâ' dus-nodus engko', bân. Kè Kholil èberri'na ghedhâng lop-èlop nga' jârèya. Embu la mara bi' ko' mola aghi bi' ko'. Enjâ' la, la rè ko' la kadhungan niyat. Parkara bân Kè Kholil ghu'-lagghu' dâpa' ka dâlem, èbuwângè tandhu' la jâ' iyâ. Oh, sè pentèng marè ngatorè, la kadhung niyat, yâ. Dâpa' ka dâlem, Syaikhona Kholil kènto la bâdâ è adâ'na dâlem. La ngambâ'. Padâbu, "Alhamdulillah," èkowa. "Alhamdulillah," èkowa. "Ghedhâng sè èpèkamèmpè ya' la dâteng ongghu," èkowa. Dhâddhi makè lo-pèlo kèto pondhut para rabu, paè dhâ'âr è kalaman nyaman. Pas orèng mangoca', "Adhu, adhu, adhu. Ma' Kè Kholil ma' kasokan ka ghedhâng la lo." Enga' abâ ghulâ lambâ' acabis ka Kè Misrai. Dâ' embu Jember, Kè Misrai. Bi' ummi ghulâ nèka èsoro adhâ'âr. Dhâ'âr ghâllu, Ka'. Patè bâdâ neng akan dhiki. Tè bâdâ neng akan. Jhâ' la-bhâlâ paghi' tè bâdâ neng akan. Ongka. Ka dâ' embu. Dâpa' ka dâ' embu. Wah, mokka' labâng. Dhika, Lè'. Èngghi. Toju'. Toju'. Wah, nemmonè tamoy. Mon tamoy. Eppa' ghulâ lapar. Pè' ngètèk sanèka. Sampèyan mon bâdâ tokang pidato kanto Kè Siful, ghuru, ghuru pottrana ghuru. Kalisat. Dâ' embu. Ngètèk sanèka. Aghedhek eppa' ghulâ nè. Jhâ', ma'. Dâ' rem. Dâ' budina molè. Eppa' nèka. Tao, cerrè' makè ghâlâ-bhâlâ. Makan eppa' ghulâ. Sèttong bâkto. Cabisa polè. Kamma, yâ. Can embu' ghulâ. Cabisa ka Kè Misrai. Adhâ'âr ghulâ, mellang, jhâ' cerrè' lo. Makan, èpakennyang. Dâpa' ka dâlem, wah, adhâbu. Bo, sampèyan dâ' èngghi. Jhâ' dântè' ghulâ ngakan molè ghellâ' apa. Wah, soro adhâ'âr, patobu, patobu, patobu. Adhu, ta' nèng nyabâ. Eppa' ghulâ pas adhâbu sanèka. Mon ghâlâ-bhâlâ jhâ' ocol, ka orèng mon èocolè. Arè ghun rèng bârâtto rè, bânnè nabbhi rè lho, bânnè nabbhi. Apolè nabbhi. Maka dhâri ka'dinto, dhân ghulâ sareng panjhennengngan para rabu, mènabi terro kennal ka Nabbhi Muhammad lèbât sholawat. Ma' dhâddhi orèng maca sholawat. Jhâ' bâto pernah ngolok salam ka Nabbhi Muhammad, hafal Nabbhi Muhammad. Wallah, demi Muhammad. Hadis sahih nè, rawahu Muslim. Wallah, demi Allah. Demi Allah. "Inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya min qabli an ub'atsa." Demi Allah, engko' tao bâto sè bâdâ è Mekkah sè pernah ngolok salam ka engko', tao kok. Hafal, hafal. Jhâ' è dimma'an kennengnganna. Sapa sè pernah ngolok salam ka engko' bâto? Hafal kok. "Wa inni la a'rifuhu al-ana." Engko' tao sampè' satèya. Bâto. Empèyan rèng bhender sep bânnè bâto. Ghânèka ghun ngolok salam. Napa polè empèyan sampè' maca sholawat? Bâto Kanjeng Nabi hafal. Onèng sampè' samangkèn. Padahal bâto nèka sè ngolok salam ka Kanjeng Nabi, molaè Kanjeng Nabi ghi' ta' dhâddhi nabi. Polè empèyan, pas maca sholawat, pas ta' onèng ka Nabi Muhammad. Onèng. Kaulâ pernah maca kitab, kitab Thariqah. Carètana Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, muassis Thariqah An-Naqsyabandiyah. Ka'dinto ca'èpon, Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi adhâbu, "Engko' tao sapa'an sè ngamallaghi tang thariqah rè sampè' ka kiyamat. Sampè' kiyamat, ko' tao sapa'an. Tang ikhwan." Budhudhu' nèka, bro. Ya, mon ghulâ ta' tao, ten. Nèka sè ngèdhâ ta' paddhâng ghulâ. Enga' Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kan buta beliau, buta. Ka'dinto bâdâ orèng, wah, ngoca', "Dhu, jhâ' rèng ta' buta ma' wali, aèko. Lu ko' ngajhi, aèko." Ngajhi. Perpa'an morok Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, orèng ghânèka bâdâ è pojok. È pojok masjid, kan èberri' kopi mon nèng è Tarim, kan. Berri' kopi. Kan sampè' bâdâ dhâbu mon habaib-habaib dhâri sakèng fanatika ka kopi. Ca'èpon Habib Mutahhar, Habib Umar Mutahhar ka'dissa', sapa bhâi mon matè è colo'na jârèya bâdâ bekkas bâuna kopi, so' sowarghâ èko. Dhâddhi, dhâ'âr, ghi, kopina. Tako' paè pondhut ka'dissa'. Mon ghulâ rèng aèng. Kopi. Beli kopi. Apa yang terjadi? Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad ka'dinto adhâbu, "Orèng sè bâdâ è pojok, ta' langkong jhâ' pas ènom kopina. Bâdâ lala'an nèko. Èabâs bân sè andi' kopi. Boh, ma' tao jhâ' bâdâ lala'an. Jhâ' engko' ta' tao ghellâ'." Padahal beliau buta. Lah, rèya. Mangkana sè cè' tajem nèka lakar mata hati, bukan mata ini, bukan mata kepala, tapi mata hati. Ghulâ bhâi mon mata kepala, ghuru. Orèng sè bâdâ è ebbu', ghuru. Sè bâdâ nèng iyâ kan. Nèka ghulâ ta' peddhâng, mon. Sè budi ta' peddhâng, mon. Ta' peddhâng, mon. Nèka buta mata. Tapè mon mata atè, ka'dinto bisa tembus pandang. Nèka sè èkoca' bi' orèng bhâi ngoca', "Apa jân indera keenamnya sangat tajam?" Ya. Indera kan enam. Indera keenamnya sangat tajam itu. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè palèng akhèr sè bisa aberri' syafaat, kèng nè'-kènè' rèya. Bisa iyâ, bisa enjâ'. Sèra? Apa? Orèng sè andi' iman nèka ghu'-lagghu' bisa nyafa'atin, bisa nolong. "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Pabânnya' nyarè kanca sè ghus-bhâghus, karna bân-sabbhân orèng sè andi' iman arè bisa nolongè nèng arè kiyamat. Amin. Anapa ghulâ ma' mator? Bisa èngghi, bisa bhunten. Iyâ mon enga'. Mon ta' enga'. Kan ghu'-lagghu' nèka jân enga' rèng alèm èpaambu jân. Ambu, èngghi. Tolè, tolongè, sapa sè ètolongna? Iyâ, mon ècandhek. Mon ta' enga'. Sampèyan usul ka kèyaè, ka Kè Sirojuddin Zain. Abdhina santrèna èko. Iyâ, kèng bâ' ta' tao ka roma. Dâmma, Pak? Lah, santrèna kan kadhâng para rabu bilâ ambu pajhât ambuna. Bhender? Adâ' padâ ngop-nyongop, Pak. Celleng molos. Kèng ghulâ andi' resep, èkabâlâ. Sampèyan mon terro asambhungnga bân kèyaè malolo. Èkabâlâ. Èfoto apa èsyuting? Hah? Èsyuting, foto. Oh, èsyuting. Yâ, polana lè'-palè' molè ghellâ'. Dissa', dissa', dissa'. Ghulâ andi' resep, sampèyan mon terro asambhungnga bân ghuru. Terro nènga? Pottrana pamondhuk è ghuruna. Wis la, asambhung pagghun. Pagghun acabis, mon ngèrèm. Ngghi. Sampèyan alumni Pondok Pesantren Ar-Rahmah. Alumni, ngghi. Ta' tao acabis ka kèyaè. Pottrana sambâ' dissa'. Pottrana sampèyan, niat nyambhung sampèyan, nah. Kan pagghun ngèrèm sampèyan. Salèng ngèrèm mon bâdâ kèyaè wah neng-neng adâ' iyâ. Kan pagghun acabis sampèyan. Onèng ka perkembangan pondok pesantren. Kèng mon ta' ngangghuy ghânèka, ta' bisa jâ'. Adâ'. Palèng ngompah kowa. Abu, ma' la bâdâ bangunan polè kowa. Yâ ta' tao entar. Bâdâ. Bânnya'. Yâ ta' tao acabis. Yâ ta' onèng bhunten. Ma' la bâdâ pondhuk binè'. Abit ghâllu ta' entar. Pas kèyaè pas adhâbu, "Bâ'na bârâmpa bulân, Sètan?" "Wuh, ta' langkong, Kè. Bânnè bulânan, Kè." "Alumni taon bârâmpa bâ'na, Cong, kowa?" "Ta' langkong, Kè." "Enjâ' marè kabâlâ, alumni taon bârâmpa è dinna' bâ'na?" "89 kènto, Kè." "Sè taon bârâmpa la?" "2002, 2022 kènto, Kè." "Ah, pas bitong bârâmpa taon sè ta' dâ'enna', kowa." Dhâddhi, san la bâdâ engko' ghu'-lagghu' matè buru dâ'enna' iyâ, kowa. Bâjâ' kèyaèna sèdhâ kadhâng tadâ'. Ta' ngèdhing kabhâr, kowa. Mè' bisa ta' ngèdhing kabhâr. Adâ' remma? Aduh. Dhâddhi, nèka. Mangkana, torè. Pottrana sampèyan sabâ', pas abis. Nah. Padâ nèka, satarètanan ngan nèka. Nèka patang salang tolongè ghu'-lagghu'. Mandhâr moghâ ter bisa nolongè. Mandhâr enga'a. Sossa kè mon ta' enga' kè. Mon mangkèn nèka kan ghi' bisa wat-wattan. "Pa', Pa', Pa', kadhu, Pa', kadhu, Pa'. Apa nè?" Empan ghulâ ghellâ'. Perjalanan menuju Pasean, nèka, wah, ternyata bâdâ pickup cè' nyaman. Wah, mobil ghulâ langsung brat. Adâ', wah, nyellem. Kèng alhamdulillah bânnya' orèng ambu, ètolongè, ètolongè, ètolongè. Pas bisa, pas kajheppho' ghulâ ka acara. Iyâ, pas tèdung jârèya. Bân sokka pas tèdung jârèya. Trep. Ghi' bâdâ sè nolongè mon neng dhunnya, mon neng akhèrat. Mon pas tadâ' sè bisa nolongè, pas kadâ' lama abâ-abâ. Mangkana mangkèn sampèyan jhâ' so-mosowan, jhâ' bur-lebur pata' nyapa'an, pabhâghus ka orèng, ghu'-lagghu' kongang orèng panèka bisa abhânto dân ghulâ bân panjhennengngan. Pabânnya' namen jasa, maka insyaallah ka'dinto bhâkal abhânto ka dân ghulâ bân panjhennengngan. On, sè ka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora, bersambung malem napa, ghi? Malem Jum'at bâdâ polè nèka di bârâ'na. Èngghi? Korang bân langkong nyo'on sapora. Hah? Bâdâ kèyaè. Kèsir. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ya Allah, taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tahlilana wa tasbihana wa tadarru'ana wa khusyu'ana wa ibadatana fi hadzal syahril mubarak, wa la tadrib biha wujuhana wa tammim taqsirana. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadlih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.